İzmir'de Tahtalı Barajı yanında ve Çanakkale'de yangınlar oldu. Yani yangınların sayısı arttı. Hava çünkü sıcaktı hakikaten. Nem muhtevası düşürdü ama orman teşkilatımız gerçekten cesaret üzerine gitti. Aşağı yukarı bu yangının hepsini söndürdü. Dün de Denizli'de bir yangın çıktı. O da kontrol altına aldık. Şu anda kontrol altına almayan yangınımız yok. Hatta Kıbrıs'ta da Güzelyurt'ta da bir yangın çıkmıştı. Oraya da müdahale ettik. Allah'a şükür gücümüz var. Ama vatandaşlarımızın dikkat etmesi gerekiyor. Bu sıcak havalarda yani sönmeden sokağa veya orman kenarına attığı sigara izmariti veya piknik yaparken söndürmediği ateş yüzünden yangın çıkıyor. Kusura bakmayın, insanlar canlarını dişine takarak orada ormancılarımız cansiperane bir çalışma gösteriyorlar. Ya bunu görsün yani milletimiz, yani piknik yapıyor, ateşini söndürsün yani en azından. Ateşli piknik yapmasın bu sıra. Ve yoldan geçerken orman yollarından ona göre itinalı davransın. Cam kırıklarını, şişe kırıklarını falan atmasın yani, ayna vesaire. Neticede bunlar bir noktaya odaklanıyor, güneş ışınları ve son derece kuru, sıcak ve nem muhtevası düşük bir ortamda yangına sebep oluyor. Hakikaten orman teşkilatımız bu sıra hiç uymuyor yani. Allah'a şükür ama güçlü bir ekibimiz var. Sadece Türkiye değil, komşu ülkelere de yardım ediyoruz. En son işte Kıbrıs'a yardım ettik. Ben geçmiş olsun diyorum. Şu anda kontrol altına alınmayan bir yangınımız yok değil mi şu anda? Yok. Allah'a şükür. Yani geçen gün kaç tane çıktı? Bir günde, 3 günde. Bunun yarısı ziraat, yarısı orman. Şimdi burada şöyle bir husus var. Biz sadece orman yangınlarına müdahale etmiyoruz. 3 günde çıkan yangın sayısı çok fazla ama bu arada maalesef ziraat yangınları da bizimle alakası olmayan ziraat yangınları veya çiftlik yangınları oluyor. Mecburen insani maksatlarla vazifemiz olmadığı halde onlara da müdahale ediyoruz. Bu konuda da vatandaşlar özellikle anız yakma veyahut da ateş yakıp bazen köylerde orman kenarında ateş yakıyor, çer çöpü yakayım diyor. Neticede rüzgarla, özellikle bizim için rüzgar gerçekten çok tehlikeli. Rüzgarla beraber en yakındaki ormana sıçrıyor ve neticede ciddi orman yangınlarına sebep oluyor. Ben geçmiş olsun diyorum ama şu anda orman teşkilatımız efendim. Evet yani onu söyledik. Mesela 30 Haziran'da Cuma günü 18 yangın çıktı. Ziraat yangında 30 tane. Yani ona da biz müdahale ediyoruz. Yani 48 yangın. 18'i. 1 Temmuz'da 19 yangın orman yangını. Ziraat yangını 34 tane bakın. 2 Temmuz'da Cumartesi günü gene pazar günü olması lazım. 23 tane orman yangını. 23 tane de ziraat yangını olmak üzere gerçekten çok sıkıntılı. Yani özellikle orman yangınları kadar ziraat yangınlarına müdahale ediyoruz ama bazen değerli basın mensupları bizimle alakası olmayan orman yangınları, ziraat yangınları, tarla yangınları bazen orman yangını gibi gösteriliyor. Bu bizimle alakası yok. Onları lütfen dikkat alırsanız görüntülerde seviniriz yani. Biz sadece insani maksatlarla müdahale ediyoruz. Herhangi bir vazifemiz yok yani. Çünkü onunla ilgili kimin itfaiye teşkilat şeylerin gerekli söndürme işlemi yapması lazım ama yetişemiyor. Havadan destek gerekiyor. Karadan bizim güçlü ekibimiz var. Dünyanın şu anda en güçlü, en ileri teknolojiye sahip olan teşkilatı Orman Su İşleri Bakanlığı'nın Orman Genel Müdürlüğü'dür. Uzay üssü gibi bir ara size gösteririz. Uzay üssü gibi bir yangın hareket merkezimiz var her yerde. Ben odamdan bir uçak, yangın uçağı veya helikopter veya araç neredeyse onu odamdan nerede olduğunu, koordinatları, kaç kilometre hızla ne istikamete konuşuyor, en yakın nereden su aldı onu odamdan takip edecek ileri teknolojiye sahibiz. Yoksa bütün bunlarla baş etmek mümkün değil. Görüyorsunuz Amerika'da, Kaliforniya'da büyük yangınlar oluyor. Portekiz'de, İspanya'da vesaire. Ama Allah'a şükür bizdeki yangınlar kontrol altında. Teşekkür ederiz. Ama bu konuda çok iddialı olmak da doğru değil. Çünkü vatandaşların hassasiyetine bağlı. Ormanlar olmazsa Türkiye çöl olur. Dolayısıyla ormanları
ağaçları canımız gibi korumamız, gözümüz gibi bakmamız lazım. Teşekkür ederim. Tahrip edilen bölgelerin yerine yeni bölgelerin ağaçlandırılması gibi bir çalışma. Efendim şöyle, bir defa şunu söyleyeyim. Burada Hodri Meydan diyorum. Biz yanan hiçbir alanı başka maksatla tahsis etmiyoruz. Bunu bir yıl içinde hem benim genelgem var hem de mevzuat böyle. Bir yıl içinde ağaçlandırıyoruz ve vatandaşa da gösteriyoruz. Ben birkaç defa geçen yıllarda helikopterle geçmiş yıllarda İzmir'de yanan alanları gösterdim ve onlar artık yeniden orman oldu. Bu konuda kimsenin tereddütü olmasın. Türkiye'de orman varlığı azalmıyor. Pek çok ülke dünyada orman varlığı azalırken Türkiye'de artıyor. Şu ana kadar 1,5 milyon hektar yani 15 milyon dekar ormanlık alan arttı. Bu gerçekten gurur verici. Ayrıca şunu ifade edeyim. Odun servisi dediğimiz ormanlardaki odunların, ağaçların toplam hacmi açısından da biz de hükümet olarak 1.2 milyar metreküpten devraldık. Şu anda 1,6 milyar metreküp yani %25 daha arttı. Yani ağaçlandırmada gerçekten biz dünyada ilk üçe giren bir ülkeyiz. Bunu da gururla ifade ediyoruz.